Puv lub tsheb kab lab kab txhuv lub kuv xub teb lab, kuv lub xub tib plab mas lab kab tsheb ub, mas lab kab tsheb mas lab kab pib, tus sib yim deb sib yim vwm. Hnub no kuv hais rau koj nawb. Phuib. Nyob zoo kwv tij. Ib tug neeg nplua nuj li koj na, nyiaj kub muaj puv ntuj, nyiaj txiag siv muaj puv ntiaj teb, yoos tsis txawj tas na. Koj noj koj pluag mov koj na, pluag dhau los pluag koj twb tsis tau cuag kuv ib leeg kuv mus noj, twb tsis cuag kuv ib leeg mus noj na. Kuv ib leeg mus noj tseem noj tshaj, noj cov niag taum los cov niag taum qub qub xyov tom ob peb hmos ua tau ob peb hmos ntshe tsw qaub tas na. Taub noj ob nyuag nplais taub, cov taub peb tsis noj na. Koj tej nyuag nqaij es kuv tias koj cov zaub na, ib phaj ces tej zaum ntshe txog 1 dos xwb os yog, 1 dollar 2 dollar xwb yog. Tsis paub, tias kuj tsis paub tias tej zaum ntshe tim nej kim zog thiab yog, tim koj kim thiab. Tiam sis mas kuv tsis paub tias npaum li cas tiam sis mas kuv xav mas pheej yig dhau na. Koj pluag mov koj na, pheej yig dhau lawm tiag na. Ib pluag hmo es tias muaj txhij noj txhij noj txhua na puas nto 20 dollar mas hlob. Kuv pom nej mas dag dhau na, dag dhau na. Tsuas na, kuv saib koj txoj hauj lwm koj ces peb yog cov yeej na, koj yog cov swb, nej cov koj yog cov swb ces nej tsum mas, nej ntsiag kiag ces peb tsis muaj leej twg yuav tawm ncauj tawm lus hais nej na. Hais nej tsis ntsiag ces peb kis nej tus mob no nej thiab ces peb yuav ua saub ib yam li nej thiab ho. Kuv paub koj cov lus saub kawg ho. Xub lub xib lab kab tsheb, thuib, thuib, mas lab qab tsheb mas lab qab pib, koj tus deb koj tus txiv sib yim no npib yuav tsis yog, thov txim, ntsuab npis, mas lab qab pib ntsuab npis tooj tshiab niag nthuav txuj, tsis yog nej ua tiav nej daim nam paum lawm na los. Ua tiav ib zaj nam ntawd mas nej yuav noj ib pluag mov zoo siab. Nej pluag mov koj pluag dhau na, noj ib pluag mov es pheej yig tag npaum nej na. Hu, twb tsis tsim nyog yuav, nej tsis paub tias thaij tso na, txaj muag dhau. Koj paub na, kuv noj ib pluag na, kuv ib leeg kuv noj ib pluag tseem noj tshaj koj noj koj lawm. Kuv xauj koj ces tsis haib na, noj tau txom nyem dhau pab hlub nej dhau na. Nej lub zwm txwv nej swb na, nej pog nej yawg twb muab nej ua tus swb twb tsa peb ua tus yeej na, ces nej tsum nyo mas nej siab tsis nqig kiag li puas yog? Nej tsis zoo siab puas yog? Swb twb tsis zoo siab li puas yog? Ua neej nyob txawj xav me ntsis thiab mas cov me kwv tij. Kuv xauj nej ib co vwm li vwm mob li mob. Nej tsis tsum ces nej yuav mob mob. Peb nrog nej hais hais ces nej yuav mob mob hlwb ces thaum nej mob mob hlwb na, nej mob mob hlwb ces nej yuav vwm os. Nej vwm tuaj ces thaum ntawd nej ntshav siab tuaj, nej vwm tuaj ces pab tsis tau nej na. Nkag siab los? Pab tsis tau na. Kuv pom nej ces pluag pluag li xwb na. Ib co tiag pluag pluag xwb na. Koj ces koj pluag mov koj ces koj thiaj pluag qab tshaj plaws thiab pluag noj tau nyiaj poob ntau tshaj plaws nyob ntawm koj lub neej puas yog? Nyiaj khav coj tso lub xov tooj rau peb xauj li. Ua cas yuav ua tau zoo luag luaj thiab. Thaij koj pluag mov koj tseem tso koj lub xov tooj rau peb paub tias koj muaj lub xov tooj ntawd thiab no yog. Tsis haib, koj lub xov tooj, Koj lub xov tooj puas kim yog kuv lub mas kuv lub yog muaj nej dollar 1000 tawm dollar lawm. 20 ntau lab lawm. Kuv xov tooj 20 ntau lab li 1000 tawm me me. Tsis thooj li nej cov ko na. Tib cov xov tooj pluag pluag, tej xov tooj dov div. Xa muag dhau, xav ntshai tias koj twb tuag no, los tias ntshai tias nej twb mus ntawm nej teb chaws, nej tsis tos peb, nej muab peb tso tom qab no nej yuav hlawv ntiaj teb no. Sib Xaiv Kaub, koj ua ntsuas dag na, pom ntsoov koj dag 100 percent lawm na, neeg ntiaj teb tsis muaj ib tug ntseeg koj lawm na. Tsuv nyog txhob dag dag li koj, dag koj tsis muaj tus qab ntshiab tsi na, tsis muaj leej twg hwm tsis muaj twg ntseeg koj na. Paub los? Twb tsis muaj ib tug ntseeg koj ne. Tus neeg zoo koj xwb, leej twg yuav hwm koj, leej twg yuav ntseeg koj na, dag li dag los. Ua tau txaus luag tiag, nej mas ua tau txaus siab hlo xwb thiab. Tsis pom qab yuav hais li cas, ua tau txaus siab hlo tiag, zoo luag tas zaj tas zog li na. Yog tias nyob rau Amelikas teb na, noj tej pluag mov zoo koj xwb ces tsis tas noj li os. Twb tsis cuag, tej pluag mov koj twb tsis cuag li cov neeg toj siab noj thiab. Tsis nco qab nej nyob pem koj nyob toj siab na yog, Alaska siab siab thiab no no na yog. Tiam sis mas kuv xauj nej pluag mov koj na, noj tau twb cov niag qias qias na, twb tsis huv siab na. Ob vog ntses, ob vog qos es pub kuv twb tsis noj na. Koj paub, tseem mus qhia tias kuv muab ob vog qos thiab na yog. Koj cov laj ib txaus npaum no xwb li nws twb tsis txaus kuv noj ib kaug. Nej muaj noj nplua mias na, noj koj xwb. Pom nej noj txom nyem txom nyem no ces kuj thov peb cov no kuj xa puas puav tuaj khaws nej yaum thiab. Ntau tsis muaj xa ib ob puas tuaj pub nej, xa muaj kawg mas yog tias muaj lub siab thov tiag. Thooj koj xwb. Puas Tooj Ntxhiab thiab Ntsuab Npis Dau Pliaj na, thov tsis muab. Tias koj no thov no muab, koj laus laus na. Pluag tsis muaj noj ces kuj thov peb no kuj muab puas puav tej koj rau koj tau laig mas. Pom nej noj tau txom nyem ntxuav koj hlub nej dhau thiab os. Es tso tsum kiag nej txoj kev vwm pov tseg mus ua zoo zoo los thov peb. Txom txom nyem tsis muaj noj no los thov peb ib ob puas thiab koj ces tus muaj ntau los nws muaj dej siab hlub nej los nws kuj muab tau phav thiab koj, muab tau plaub tsib puas. Tus muaj tsawg los muab 50 los yog nws muaj dej siab nyob ntawm nws lub peev xwm, muab 10 dollar los yog ntawm nws lub peev xwm, muab 100 dollar los nyob ntawm nws lub peev xwm na, nws muaj li cas nws muab li ntawd na. Ces tso nej txoj kev npab vwm pov tseg mus, es ua zoo zoo los thov peb cov no, peb yuav pab tau nej 100 puav dollar rau nej tau yuav zaub yuav mov rau nej noj thiab tau ib yam li tias tau yuav mis pub nej tej me nyuam, yuav mij thiab yuav qe noj na los thiaj tsis noj txom txom nyem li nej na. Thiab tias yuav nqaij los yuav nqaij ntau me ntsis thiaj txaus noj. Pom nej tab yog mov mov, pom ob nyuag voj ntses ntev yuav noj, ob nyuag voj ntses ntev koj. Ob voj ntses lub pob pob taub no, ib co Tej kaum taum xwb, ib co kaum taum cov niag, koj cov laj no ib co laj me me aiv, cov niag qos thiab na. Pom nej noj noj txom nyem ntxuav thiab noj niag tib tsis huv siab na, nej ua tsis huv siab noj. Pom xav ntuav thiab. Txog nej txoj kev npab vwm npab tseg los ua zoo los thov peb, peb pab tau nej puas puas na. Nco ntsoov na. Ces koj thov xwb, lwm tus tsis muab, lwm tus hluas hluas xwb ces tsis muab na. Koj los laus ces saib koj tsis muaj dag zog khw ces pab 100 thiab koj rau koj mas los. Nrog nej hais hais kuv nkees tas thiab. Hais no xwb, nyob zoo nej, hais no kom koj txhob vwm vwm xwb. Ok, bye bye, see you next clip.